Jacob Gunyairi amach a bhí á bhartú ag a ganire Seamus Ó Conile, ach bhí rún réhlóide frisin ag páric mac fíris agus cóir le bhílata bhráthachas na poblachta. Seán mac díormada. Éamon Kent. Tomás mac Donacha. Joseph Plinkhead agus an sean Inian Tomás Ó Cléire, tháinig idir seo agus an Conilech an réiti, éon réhlóide bháin a bheith chun agus cíniú ar an lá. Chuig na cineirí a gcóirla le chéile fanna híthe dé dánaigh a hallan na síirse, maidin cuireach gairim na hóglaigh. Maidin Luan Cosca. Lá síre ag muintir le clia, gan tada ar an negnacab ach taras go fairyhouse peidir nó picnic i mahar a scalp. Lá síchánta síre, ach an is héin tá na hóglaí a déana ar na hanaidetá ceapi róil. Go raibh na buinte saidúí teachtasteach sa chathair ó chorach chiil dara, mar de bhar an bhíseoir cuireach ar na hóglaigh dé dánaigh, fág a choras telefón na tíre gan brise. Bunéin na Sasannig, dún agus Lungfort a gláiste na tríóide. Is an lárin it sa i déan for dailt idir na hinidí agsúla atá ag fórsaí na poblachta ar an dáhéamh den áhain, agus is weig freisin i déan for timpelú gach ineadacha ina ggéasan. Tá na poblach dánaigh is seasamh an óid go fóil gach buin díomh na hinad hain, agus cuirtar gairim scoileamach go dtí muintir na carach chuin brí agus cuspóid an tasamh sin a bhín údóibh agus chuin a dacaíochta Éire chomá. Ach is gear go dos nófor ar a gún glú.